Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen, akken ken-weɛdeɣ ɣef 9 ad d-nawi isallen ineggura, ladɣa les deux derniers matchs, tilɣuɣa n wass-akini, i ifuken akka tura, donc nezmer ad d-nefk un point de situation, le classement, d wayen yettabaɛen, ayen d-yerran lwelha, bien sûr, ass-akini, wis tlata tilɣuɣa, d akken terbeḥ la JSK timlilit-ines zdat n Paradou, tlata yiswiyen ɣer ulac, dihin di Lezzayer Tamaneɣt, deg unnar 20 ɣuct 1955, di Belcourt, neɣ di Rwisu, neɣ Lḥamma, kul yiwen amek i s-yeqqar amkan-nni. Donc, d yiwen unnar i mechuṛ tetturar deg-s CRB, CRB Lwezdad, CRB Belcourt zik. Donc, terbeḥ-d terbaɛt n la JSK, tlata yiswiyen ɣer ulac, akka d-tettwalim ar tama-agi-inu, d iswiyen i d-yewwi Kanouté di dqiqa tis 20, sur une passe lumineuse, akken qqaren, n Boudebza, rnu-yas Boualia di dqiqa tis 79, yiwet la contre-attaque fulgurante, anda sin iberdan i yettiri bac yesɛedda abalun ar daxel n les buts, abrid amezwaru niqal iqerreɛ-it-id uɛessas terbaɛt n Paradou, deg atiri wis sin, yeskecm-it ar daxel n les buts. Ma d iswi wis tlata, yewwi-t-id Cekkal, ur t-nwala ara lḥaqiqa. Xaṭer teḍra-d une déconnexion, nekkni mecɣulit akkit dakini bac ad nerr akkit la connexion ar ubrid-is. Donc, Cekkal yewwi-t-id di dqiqa tis 92 ddqayeq, c'est-à-dire il est temps additionnel, umi qqaren zik le temps mort. Donc, voilà, terbeḥ la JSK, d ayen yessefraḥen, bien sûr, u la première conséquence n rrbeḥ akkin n la JSK, attan tura teplasi iman-is di le podium. Acḥal akken qqaren le podium, le podium, ha-t-an teṭṭef le podium, amer teqqim l'USMA ur terbiḥ ara ass-agi, tili ad tili d nettat i d tamezwarut. Taggara, yeffeɣ-d belli nettat deg umkan wis sin, umbeɛd tettabaɛ-d terbaɛt n Buqbu deg umkan wis tlata. Akka ciṭuḥ ad nwali, bien sûr, le classement, amek i t-id-newwi. Donc, la JSK ass-agi tessefreḥ les fans-ines, aṭas i yerzan ɣer unnar 20 ɣuct, anda nwala-t di yiwen live i d-texdem l'ENTV di la page YouTube-ines, donc le direct i d-xedmen din i t-id-xedmen, mačči d tiliẓri i d-iɛedda. Donc, nwala rzan-d les supporters n la JSK, ils sont toujours merveilleux, sseḥman agerbuz, coloré akkit couleur n la JSK, d iwraɣen d izegzawen. Donc, ass-akini d ass n lferḥ i yimferrǧen n la JSK. Aṭas n wid ur setten ara imensi ticki ara texdem match nul neɣ dɣa ma texṣer. Ass-akini, ečč ad terwuḍ, il y a pas de problème. Ferḥen wid yettabaɛen tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, ḥemmlen-tt, axaṭer diɣenni c'est un symbole, mebla ma nejbed-d akkit tiqsiḍin i iɛeddan. D acu ara d-iniɣ kan, donc, ass-akini Kanouté yewwi-d iswi-ines d amezwaru normalement, Boualia d wis tlata neɣ rebɛa, Cekkal diɣenni d iswi-ines amezwaru. Boudebouz diɣenni yurar ass-akini, aṭas n wid i d-yennan isellek ddeɛwa, xas yeɛni sur le plan physique mazal ixuṣ cwiya, mais nnan-ak wid i d-ifkan awal, i d-iwwin awal fell-as, nnan-ak ça va, isellek tilufa, lweqt i yeqqim uqbel ad yeffeɣ, bien sûr, iremplasi-t Ben Dawed. Donc, ad nwali akkit anwa i d-yekkan, umbeɛd fetḥet amikru i wid yebɣan ad d-siwlen, ad d-inin ṛṛay-nsen ɣef temlilit-akini, d wacu i ttrajun diɣenni, est-ce que rrbeḥ-agi terbeḥ la JSK, terbeḥ-it dɣa iban, iṣeḥḥa, neɣ akken qqaren akkenni, d aɣebbar s allen, la poudre aux yeux, akken qqaren s trumit. Ad nwali, ad d-tinim ṛṛay-nwen, nekkini nniɣ-d ayen ara d-iniɣ, donc ad nexẓer le classement, la journée surtout, tamezwarut, wid i d-yekkan akkit, i d-yekkan d Ben Rabaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed, Muqeddem, Koné, Sarr, Kanouté, Boudebouz, Boualia, Redjem akked Boualia. Sin ɣer-s deg uḥric wis sin, ikcem-d Mɛemmri di dqiqa tis 83, Cekkal di dqiqa tis 60, iremplasi Sarr, Ben Dawed ikcem-d dqiqa tis 72 deg umkan n Boudebouz, Ɛaǧuṭ ikcem-d di dqiqa tis 83 deg umkan n Boualia, juste après mi d-yewwi iswi Boualia. Redjem yeffeɣ, ikcem-d deg umkan-is Ouattara di dqiqa 72. Voilà, donc, wid i d-yekkan i temlilit-akini i terbeḥ la JSK. Ma nuɣal-d, bien sûr, à la journée n wass-akini, fell-as d'ailleurs i d-neqqel, ad nwali tamezwarut, ass n lǧemɛa turar terbaɛt n Uqbu zdat la JS Saoura. Sṭif texdem match nul ulac ar ulac. Lmuludya Wehran texdem match nul ulac ar ulac, nettat akked Cclef. Ass-akini, donc, la JSK terbeḥ deg unnar 20 ɣuct zdat Paradou tlata yiswiyen ɣer ulac. L'USMA terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ. CSC akked Muludya n Lezzayer xedment match nul yiwen yiswi ɣer wayeḍ. L'USM Xancla terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat Mustɣanem. L'US Biskra akked mfaraqent s umɛadal n ulac ɣer ulac. Akka tettwalim le classement, donc, l'USMA attan deg umkan amezwaru s sebɛa tnuqiḍin, xaṭer terbeḥ snat temliliyin, u texdem match nul, yiwen match nul. Donc, tesɛa sebɛa tnuqiḍin. La JSK texdem, donc, deg umkan wis sin, tesɛa setta tnuqiḍin, terbeḥ, donc, snat temliliyin, u texṣer yiwet. L'Olympique Uqbu, la même chose, terbeḥ snat temliliyin, u texṣer yiwet. Deffir-nsent, l'USM Xancla tesɛa xemsa tnuqiḍin, Lmuludya n Lezzayer, xemsa tnuqiḍin diɣenni, Lmuludya n Lezzayer terbeḥ yiwet temlilit contre la JSK dakini, texdem deux matchs nuls. Paradou tesɛa rebɛa tnuqiḍin, terbeḥ yiwet temlilit, texdem match nul u texṣer yiwet. Tagi contre la JSK, bien sûr. Muludya Wehran, rebɛa tnuqiḍin, rebɛa tnuqiḍin akken ma llant, neɣ yiwet terbeḥ-itt, yiwet match nul, yiwet défaite. CRB ixedmen tlata les matchs nuls deg mi tebda tilɣuɣa akked CSC diɣenni i wara turar la JSK deg wass wis rebɛa tilɣuɣa. CSC, donc, texdem trois matchs nuls deg mi tebda tilɣuɣa, tesɛa tlata tnuqiḍin. Donc, tesɛa la JSK l'avance fell-as, tlata tnuqiḍin, ḥader ad taɛer temlilit-akini deg unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed ara d-tili temlilit-akini. Donc, ad nwali ar wanda ara tawi. Ttwaliɣ dihin yekcem-d Yeḥya Iḥeddaden, yenna-d, مساء الخير, on a gagné un grand latéral gauche. J'espère que nous allons faire un grand match contre le CSC. Yaddaden Saïd di tama-s yenna-d, bonsoir Dda Muḥend Saïd. Comment vous allez? On est très content de la victoire de la JSK. Surtout 3-0, c'est un bon score et bonne chance et bonne continuité pour la JSK et aux autres. Ben Ahmed Salah yenna-d, azul a Dda Muḥend Saïd, c'est une belle victoire, mais il faut confirmer contre le CSC. Ah, Dinna, akken s-yenna, din i yi-d-tufiḍ bateɣ, lmeɛna-s, il faut confirmer. Tura lmuckil ilaq ad d-confirmer diɣenni timlilit-ines, la JSK contre CSC. Ad d-smektiɣ kan, contre CSC, iseggasen-agi ineggura, daymen txeṣṣer la JSK. Alors, ma terbeḥ abrid-agi, ça veut dire tbeddel JSK. Ma terbeḥ la JSK contre CSC, nzemmer ad t-id-nini, en gros titre akka t-id-nekteb, la JSK tbeddel. Donc, d takini i d le plus important ara d-nini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, bɣiɣ kan ad d-awiɣ surtout f les deux derniers matchs akini i wen-nniɣ, CRB akked, amek i s-qqaren, CRB akked Biskra, match aneggaru ur t-nwala ara, akked l'USMA akked Lbeyyeḍ, ur fukken ara di lweqt imi d-nexdem direct zgelli. Qqleɣ-d bac justement ad d-nawi fell-as. Akkagi tura nwala le classement, nwala amkan n la JSK. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, ad nruḥ, bien sûr, ad nreyyeḥ. Asawaḍ ɣur-wen. Azul a Saɛid, ala lslama. Saɛid, ça va, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Ça va, wallah, très bien, lḥemdullah. Eh ben, ala lslama, ṣber-iyi kan, ad regliɣ ttawil akini, la vidéo. Voilà, ad k-id-neṭṭef akkagi. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, ad d-seggmeɣ akkit timacinin. Voilà. Aywa. Akkagi. Normalement. Aywa. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Semmeḥ-iyi, mazal ur d-ṭṭif ara mliḥ akkit le système, mais quand même, nezmer ad k-id-neṭṭef akken yettlaqa. Voilà. Saɛid Yadadan, ḥbib n tedwilt, ḥbib-nneɣ, ala lslama-k a Saɛid. Voilà. Voilà. C'est un bon match. Ẓriɣ lmatch-nni en live, bien sûr, ẓriɣ. Oui. C'est un bon match. Même les buts-nni lɛali-ten bien, c'est-à-dire c'est des buts i yellan lɛali-ten, mačči lxedma i d-iwin, quoi. Mačči par hasard kan akka, par accident i d-iwin, s lxedma i d-iwin, bien sûr. Absolument. Voilà, c'est-à-dire, ncallah, d lxir d rrbeḥ i yellan ɣer zdat, ncallah. Donc, akken s-nniɣ, c'est pas de la poudre aux yeux. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ rebḥen bien. D ṣṣeḥ rebḥen bien. Ẓriɣ lmatch rebḥen bien. Yerna surtout le premier but-nni, les trois recrues-nni i ten-id-yiwin. Di tlata yid-sen, c'est-à-dire le but-nni. Ah oui, dduklen-as, mbeɛd wwin-d le but, absolument. Walter-nni, yefka-tt-id i winna isem-is Koné qbel, yefka-tt-id i Walter, Walter yefka-tt-id i winna i Boudebouz, Boudebouz yefka-tt i Kanouté, marqué-t. Absolument. Eh ben, c'est très bien. Ncallah, ad ɛiwden akka les coups am wikini contre CSC. Ncallah. Winna n Buɛaliya daɣen, bien sûr, ixdem-it-id weḥd-s, bien sûr, passer-as, bien sûr, mbeɛd iruḥ s la vitesse. Oui. Yesɛa la vitesse Buɛali, tiḥerẓ Rebbi. Yettɣawal, yettɣawal. Ah, oui. Icǧi Rebbi, ncallah, ad isbeɛd Rebbi fell-as tiṭ, ncallah. Ncallah. Absolument. Yiwi-d en deux tirs, deux fois, s-yefka ltir-nni, imarki-t, bien sûr, absolument, deux fois. Voilà. Ur t-iqal ara. Le troisième, daɣen, s-yefka-nni, daɣen, c'est bien, daɣen, c'est un bon but, daɣen, lɛali, c'est bien. Voilà. Absolument. Ur t-walaɣ ara le dernier but, non, ar tura mazal ur t-walaɣ ara, ur remontiɣ ara akked, d ayen ttheggiɣ-d akked leqdic-agi. Ckan i t-imarkan. C'est l'ailier, akken i t-imarka, winna Buɛali, c'est i t-imarkan. C'est la droite. C'est un bon but. Lɛali. Yecbeḥ. Yecbeḥ, yecbeḥ. Eh ben, très bien. Nekk iɛǧeb-iyi. Nekk iɛǧeb-iyi, wid akken ur ẓriɣ ara acu ad d-inin. Voilà. Oui, ncallah, bien sûr. Iɛǧeb-iyi. Nekk l'essentiel, 3 points, attan i le podium tura la JSK. Attan deg umkan wis sin. Deuxième, bien, lɛali, c'est bien, voilà. En même temps, c'est-à-dire, ruḥ. Voilà, c'est-à-dire, on espère bien sûr un bon résultat dans la terre contre Constantine. Constantine. Voilà, pour, c'est-à-dire, prouver belli le résultat est contre Paradou, c'est pas par accident. Absolument. Voilà. Oui. Voilà, ilaq ad rebḥen daɣen. Et ensuite, ncallah, ncallah, les matchs nerbeḥ akk, si tura d tasawent. Ncallah. Nwala CSC, deg mi yebda championnat CSC, les matchs nuls. Trois matchs nuls i texdem. Trois matchs nuls i texdem. Donc ça veut dire, txuṣṣ ciṭuḥ, mačči am yilindi. Voilà, txuṣṣ ciṭuḥ, mačči am yilindi, bien sûr. Mais tura, c'est-à-dire, je vais nuɣal abrid-nni contre Mouloudia, wallah, le moral-inu iṣubb akk, nwiɣ ad siwleɣ, umbeɛd ur zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ, wallah, ma zemreɣ ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Wallah. Ẓriɣ l'émission-nni, ẓriɣ l'émission-nni, wid akken i d-isawalen akk, mais nekk ur zmireɣ ara, j'ai pas eu le courage bac ad d-mmeslayeɣ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Eh, maɛlic, ça ne fait rien, akka. Et maɛlic, yiwen ad d-yefk le point de vue-ines, d acu, c'est pas la fin du monde, hein. C'est-à-dire, c'est normal, axaṭer ma ncompari, c'est-à-dire, lukan ad nessers la balance entre la JSK d Lmuludiya, Lmuludiya ay iṣubben s mliḥ, mliḥ ay iṣubb le point-nni-ines. Oui. Parce que Lmuludiya déjà commence déjà, la première des choses, kan 80% de l'effectif gardé. Eh, absolument. JSK 80% ruḥen akk. Nettat stable, tarbaɛt stable. Voilà, elle est stable. L'entraîneur d winna, ur ibeddel ara. Absolument. Les dirigeants d widak ur beddlen ara. En même temps, aṭas aya mi commencen la préparation nitni. Zwaren JSK s waṭas i zwaren pour la préparation. Absolument. Nitni leɛben la Coupe d'Afrique. Sɛan les matchs déjà deg iḍarren-nsen. Oui, oui. Trois neɣ quatre matchs i sɛan deg iḍarren-nsen. Oui. Donc c'est bien. Iban kan ccɣel belli, voilà. Rodin, rodin en quelque sorte. Voilà. Voilà. D acu nekk, personnellement, ḍemɛeɣ un match nul ass-n akked Lmuludiya, ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ḍemɛeɣ un match nul, mais c'est dommage. D ayen i yellan. Oui. Maɛlic. De toute façon, c'est pas grave, c'est pas, c'est un accident, c'est un accident de parcours, akken qqaren. Voilà, exactement. Akka, exactement, voilà. Eh ben. U nessaram ɣer zdat, ncallah, avec le travail, bien sûr. Budewwiz-nni daɣen, kif kif, uma netta, c'est-à-dire, bien sûr, le premier match-nni-ines ur yufi ara iman-is, abrid-agi yufa iman-is bien. Oui. C'est pas, la passe-nni, le premier but. Oui. C'est la talonnade, c'est du cas. Bien. U ncallah, il va travailler le physique mliḥ, mliḥ, bac pour reprendre le niveau-ines n zik-nni, voilà, bien sûr. Absolument. Et ça va faire boum, akken qqaren, ncallah, ncallah, ya Rebbi, voilà. Ncallah. L'attaque va cracher le feu. Eh ben, ṣaḥit, merci. Tanemmirt-ik tameqqrant a Saɛid. Merci. Saɛid, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iɛawen Rebbi, bonne soirée. Saɛid, bonne soirée. Tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Saɛid. Merci Saɛid Yaddadan, ḥbib n tedwilt-nneɣ, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant imi ad d-tessawleḍ, imi d-tewwiḍ awal-ik ɣef temlilit-akini, u diɣenni ɣef le parcours akked la JSK jusqu'à présent. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ xedmeɣ-d le direct spécialement pour ça. Nniɣ-awen nekkni nxeddem leqdic-nneɣ, Nessaki-t di le domaine-agi n sport, bien sûr, nxeddem leḥwayeǧ nniḍen, nettawi-d tiqsiḍin, nhedder-d ɣef la société, nhedder-d ɣef wayen nniḍen. Abonniwet ar Kabylie News Télévision, la chaîne-agi-nneɣ. Ma tebɣam, ẓriɣ wi d-issawalen, ur t-walaɣ ara. Ayen akka, ayen akka. Ma yebɣa ad d-iɛiwed, asawaḍ ɣur-s. Asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ. Donc, voilà. Ha-t-an yessawal-d. Azul, azul, lɛeslama. Alo, ɛeslama. Alo, ɛeslama. Ya, d Ɛli Muḥ keččini. Oui, d winna. Tebɣam akka, berka nniɣ ur s-leɛben ara. Amek? Ya, wagi d-ixeddmen live deg wana d l'UP. Eh, d winna, eh, d winna, eh. Lɛeslama-k. Ur s-leɛben ara, berka. D acu ara k-id-iniɣ, niqal yewwi-t-id bac, yella parmi les remplaçants, mais finalement ur t-yesselɛab ara, d asleɣmay i iwalan d acu ilaqen. Ẓriɣ, meɛna ilaq ad ilɛeb ciṭuḥ, xerṣum ad s-fken minute, neɣ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, normalement. D'ailleurs, de toute façon, yessélectionné-t bac ad yili parmi les remplaçants. Taggara ur t-yesselɛab ara. D acu ara k-id-iniɣ, yessekcem-d wiyiḍ, netta ur t-id-yessekcem ara. C'est des choix n l'entraîneur tikini, ur nezmir ara ad nekcem deg-s. Voilà. Xas akkenni, yeɛni, mi yecba-d Rebbi Berkan, waqila yekcem-d, neɣ xaṭi? Ur d-yekcim ara. Yekcem-d, nniɣ-as. Semmeḥ-iyi kan. Berkan ur d-yekcim ara, ur d-yekcim ara. Yekcem-d Mɛemmri, yekcem-d Mɛemmri, yekcem-d Cekkal, Ben Dawed, Ɛaǧuṭ akked Waṭara. D wigi kan i d-yessekcem. Walaɣ lmatch di YouTube, ttmuqul kellxen, anda tilivizyu après. Si, tilivizyu deg winat, di YouTube. Di YouTube i twalaɣ ula d nekk. Eh, YouTube din i tilivizyu. Tilivizyu-agi am tagi-nneɣ. Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ renseignement, awal ki deg Rebbi kan ur d-ttawin ara mbut. Anɛam? Nekk bɣiɣ ad d-awiɣ renseignement ɣur-k. Deg Rebbi ur d-ttawin ara mbulḥi. Ih, tura la, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, ur umineɣ ara ad t-id-awin, ur umineɣ ara. Axaṭer Berrabḥ juste iwala kan les supporters icebba Rebbi ass-agi irunsa dayen. Awa dayen, xaṭi bdan ttqeɛɛiden, même Ḥadid ass-agi nwala-t yeṭṭef-d yiwet, un ballon akkenni, wala, steɛṛfeɣ yes. Vraiment, yeṭṭef-it-id, iɛella deg winna, ar l'écart, akken yessaweḍ yeṭṭef-it-id. Awa, xaṭi yexdem lxedma lɛali ass-akini, winna amek i s-qqaren, nniɣ-ak, Ben Rabeḥ, Ben Rabeḥ. Voilà. Nniɣ-ak, bien sûr que Ben Rabeḥ, d axir n Bulḥ. Eh ben, les jeunes, il faut leur donner l'occasion, hein. Tura Mbulḥi, atan 38 n lesna. Dayen, hein. Tura, il faut laisser la place aux jeunes. Ass-agi yekcem normalement la pression des supporters, ass-agi dayen, yedémarré. Normalement, atnad bdan tturaren akkit, ass-akini prouven belli ça va, zemren ad xedmen kra. Normalement, ass-agi nufa-d l'équipe ixeṣṣen kan. Normalement, normalement, ma tkemmel akka, tura, il faut voir le match contre CSC, d acu ay yeḍrun. Maɛlic. Anɛam? Maɛlic, ixuṣṣ-aɣ ciṭuḥ Madani, umeɛna maɛlic. Ih, dayen, suspendu deux matchs. C'est excessif, mais d acu ara txedmeḍ? Ma akka, wid yettḍebbiren i le domaine akini. Ih, il fallait ad protestin cwiya, les dirigeants n la JSK, ur protestin ara mliḥ. Eh ben, ça a donné akkagi, hein. Wama, winna-tni Ɛebdellawi Lmuludiya ixdem une action dangereuse. Netta ara bdun ad t-ssufɣen uqbel ad yeffeɣ Madani. Match n Lmuludiya d Mɛemmri, ça va pas. Voilà. Eh, Mɛemmri, les deux actions, les buts n Lmuludiya, lǧiha-s. Tura d-iniɣ d netta. D la faute-is, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ d la faute-is. Mais de toute façon, lǧiha-s i d-tekka l'action. Ici texṣer la JSK. Anɛam? Texṣer nek s lɛeb-nni n Budbuz. Budbuz, ad k-id-iniɣ. Akken ḥaren les supporters la JSK ad kecmen annar-ina, i ḥaren ar Budbuz ad t-walin. Imḍebbren la JSK icebba-yi-d Rebbi ddan-asen i lebɣi. Umbeɛd imi sen-ddan lebɣi, tebɣam akka, tebɣam ad nurar deg unnar-ina, ad nurar deg-s, mais pour avoir des tickets d amdegger, d ayen, xaṭer ur heggan ara, mazal ur heggan ara. Donc, tagi d yiwet la conséquence. Umbeɛd Budbuz, iwweḍ-d sdiḍ-nni ad tleɛbeḍ contre Lmuludya, tebɣam ad twalim Budbuz, ha-t-an Budbuz. Umbeɛd netta yekcem-d bac ad t-id-walin. Ilɛeb kra, bah, yeffeɣ, hadi hiya, donc. Nwala lmatch, wayeḍ akken nwala. I tura dayen, tura ad yernu à partir lmatch contre CSC, ilaq ad d-yessken d acu yessen. Ur ten-ttṛaǧ. Qqaren ilemtel, neḥwaǧ-ik a nnbi s wass-a. Tura mačči ad nettraǧu Budbuz ay lweqt ara t-id-tuɣal la forme neɣ ayen. Ad truḥeḍ ad tleɛbeḍ, ilaq ad tizmireḍ ad tleɛbeḍ. Akka. Voilà. Meɛna, bonne soirée. Ṣaḥa, tanemmirt-ik, merci mi d-tessawleḍ. Aya, slama. Tanemmirt, d-issawlen yiwen. Voilà, Ǧamal. Ǧamal, isem-is Ǧamal, i d-issawlen. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, walaɣ dihin Ben Ahmed Ṣaleḥ yenna-d, je veux savoir à quelle date se jouera le prochain match contre le CSC. Le match i d-iteddun ad yili contre CSC le 12. Donc, ass n 12 tuber akini, le 12 octobre, ara d-yili ɣef 6 tmeddit, normalement, daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Normalement, d wakini. D'ailleurs, ad t-id-ssaliɣ dakini. Ẓriɣ ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, ad t-id-walim. Non, ulac-it. Ẓriɣ ara. Allô, allô, allô. Allô, axir, allô, axir a Dda Muḥend. Axir, lɛeslama. Ça va, tesleḍ bien? Wallah, ça va, lḥemdullah. Wi d-yessawalen? Ça va, lḥemdullah. Yiwen ad d-yessawalen. A yiwen, ma tesɛiḍ isem, a yiwen. Tesɛiḍ isem, efk isem-ik. Yiwen supporter n JSK si Tizi Uzzu. Yiwen kan u xlaṣ. Yiwen kan u xlaṣ. Ah ouais, ilaq ad ɣ-d-tiniḍ. Le plus important, c'est un supporter n JSK. Ad ɣ-d-tiniḍ au moins un prénom kan akka, xeyyer-d yiwen. Xeyyer-d yiwen, a yiwen. Hein? C'est pas important, c'est pas important. Nniɣ-ak xeyyer-d yiwen, a yiwen. Ah, yiwen kan, flan, a yiwen. Ruḥ, maɛlic, yiwen, qqaren-ak yiwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Dda Muḥend. Ih, ruḥ, d acu i tebɣiḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ, asawaḍ ɣur-k? Ad ak-d-iniɣ, nefreḥ aṭas ɣef lmatch-agi, ɣef la victoire-agi. Oui. Mais il reste encore du travail, icebbeḥ Rebbi. Bon, ur ɛlimeɣ ur ɛla kulli ḥal xir l'entraîneur neɣ acu, mais mazal cwiya, mazal la machine ur twili ara mliḥ, icebbeḥ Rebbi, mazal cwiya, mazal du travail, mais xedmeɣ aql-aɣ le début n le championnat. Oui. Espérons juste, en fait, am les victoires am tiki-agi. Ur salayen ara iḍarren-nsen. Oui. Ur ḥmayen ara ṭṭbel meqbel lawan. Donc, il reste, xaṭer le championnat déjà est طويل. Donc, il faut toujours, il faut qu'il reste concentré. Xedmen un petit regret, d akken d-nniɣ umeddakel-nni i iɛeddan. Dommage, nwali ara Berkan. Mačči kan dommage ɣef Berkan. Berkan axrib, waki minimum. D ṣṣeḥ. Tefkiḍ ara tleɛben tura, normalement, rebḥen déjà 2 à 0-nni vers 78, 79 minutes. Oui. Normalement, win at Berkan, efk-as la chance ad dayen, ixef trebḥeḍ. Ad s-fken l'occasion, d ṣṣeḥ. Isem-is, leɛben. Nekk, Boualia, il fallait ad yeffeɣ. Boualia, isem-is tikkelt-agi, isem-is, par exemple, yeffeɣ Boualia, Kusayla. Kusayla, c'est le meilleur élémentaire, la JSK. C'est le meilleur. Donc, je ne vois pas la tactique amek i tessufɣeḍ kečč Boualia, qui est un attaquant, teǧǧiḍ Boualia-nni. Oui. Je n'ai pas une dent contre Boualia, c'est qu'il a bien. Yelɛeb. Donc, ass-agi, rien à dire fell-as. C'est-à-dire, ɛṭi ṣṣaḥa, yelɛeb, il a fait un bon match. Absolument. Critiqué déjà le match-nni iɛeddan, il était, pour moi, il était nul. Même si sxedmeɣ le terme-agi, mais il était nul le match-nni iɛeddan. Oui. Tikkelt-agi, je pense qu'il commence à trouver ses marques. C'est vraiment intéressant. Par exemple, moi, Ouattara, je ne vois pas. Yekcem-d, bon, espérons ma llan iɛedda la prochaine fois, yelɛeb bien, c'est tant mieux. Ça rassure, ça rassure quand même. Voilà, yekcem-d Ouattara, ouais. Oui, oui. Ouais, normalement, les joueurs, normalement, déjà que je suis contre, les joueurs qui. Sincèrement, je suis contre. Voilà. Bon, waḥed 10, nekkini waḥed 10, bzaf. Ẓer acḥal, waḥed 6 neɣ 7. Pour moi, enfin, personnellement, je suis contre. Je préfère, isem-is, ad nformi la dernière fois. Je suis pas, mačči régionaliste, acu. On a vraiment une patte. Oui. La région-nneɣ tesɛa, isem-is, teǧhed, arraw-is teǧhed, tesɛa une patte teǧhed. Lukan, il suffit juste, en fait, ad s-tefkeḍ ayen, isem-is, Zman la JSK, zman la JSK tettawi-d i Bgayet, tettawi-d i Burǧ Mnayel, tettawi-d dakini. D tagi la puissance-is, justement, d tagi la puissance-is, la preuve, atan ula d Berkan, que ce soit les anciens joueurs, am Baris, am, ula d isem-is, am Dali Rachid, Dali Rachid, tewwi-t-id, Murad Ɛmara, d tagi ula Sadmi, Sadmi tewwi-t-id deg Ɛeẓẓugen. Absolument. D tagi la force-nneɣ, justement. Ilaq, ilaq ad les supporters-nneɣ, atnan waḥed rebɛa neɣ xemsa les wilayas, c'est-à-dire, yeɛni, la région. Bla kan ad d-ilun ailleurs, atan ma teṭṭfeḍ am isem-is am Ṣayb, le grand Ṣayb, quand même. Usan-d aql-i si Tisemsilt, ula Tisemsilt usan-d si Lbeyyeḍ. Ilul di Lbeyyeḍ waqila ula Tisemsilt menna. Absolument. D tagi la force-nneɣ, justement. Et parce que ttelɛaben, la formation, ttelɛaben f les couleurs. C'est ça. Absolument. Tura isem-is ttelɛaben tura f les couleurs-agi ṣurdin. Maɛlic, maɛlic, ciṭ, ciṭ, ciṭ i telwiḥt, ciṭ i terwiḥt. C'est tout à fait normal. Donc, je suis pas contre. Mais qabel, mais les joueurs, ma la keččini d-iforman, c'est beaucoup moins cher. Atan tura, par exemple, ula menna isem-is am Axrib, neɣ Berkan, ur ẓriɣ exactement acḥal sɛan. Balak Axrib, bas ttmudden, balak 30, c'est juste un exemple. Ur ẓriɣ acḥal, ṣafi ttmudden-as waḥed un cinquième, un sixième point ttmudden, ur ẓriɣ amek i Budbuz neɣ acu, mais je suis certain, lukan ad s-fken isem-is, ad s-fken sa chance. Pour moi, il est meilleur. Déjà, c'est l'avenir déjà. Axrib, ula Berkan, c'est l'avenir. Sɛan à peine une vingtaine, ula Axrib, yesɛa acba Rebbi 20 ans kan. Donc, ilaq ad s-fken la chance-is. Là, c'est dommage, ouais, c'est le petit point noir. Selon la formation tɛedda, espérons lqabel, mais c'est lɛibad-agi nesɛa akka, ça m'étonnerait. Oui. Ala, nekcem le mode de consommation. Oui. Donc, ça m'étonnerait. Donc, ça m'étonnerait ad skecmen annect-agi s aqerru-nsen. De toute façon, normalement, un grand club am nekni, un grand club am nekni, oui. Normalement, ad nformer les entraîneurs, les gardiens, les gardiens, subhanallah, JSK, Serbaḥ, Ɛmara, isem-is, absolument. Oui. L'équipe, les grands gardiens. Absolument. Isem-is, daq nekni ad nformer, ad nformer déjà les entraîneurs, ad nformer. Certes, bien sûr, ad d-tawiḍ ar berra. Ilaq ad tili isem-is, ad tesɛu minimum 60% local. Local déjà, par rapport à l'Ifrayik. Ad tmuddeḍ xdan isem-is la chance, subhanallah, ça serait un gâchis. Parce que c'est un grand potentiel de la région. Absolument. Donc, isem-is, il faut vraiment l'exploiter. Donc, ad teẓriḍ kan ki ṣurdin ad d-tawiḍ yiwen, par exemple. Yesɛa 35 sna, ur ẓriɣ acḥal tettxelliṣeḍ. Ad tettṛaǧuḍ ad yuɣal en forme le quatrième match, le cinquième match. Alors que c'est les joueurs tout prêts à ɣur-k. Kasen, xas lukan ur lɛiben ara bien le premier, le deuxième, troisième, kasen les chances sɛan. La preuve, en plus, aten ttawin l'équipe nationale. L'équipe nationale B. Isem-is espoir. Donc ça veut dire ils ont du talent, les Bien sûr. Bien sûr. Bla ma nehḍer les anciens, i sɛan deg la réserve, wiḍni. Am Buqerru, win isem-is, win Lmeɛsker, xedmen, yella win c'est un jeune, yexdem une bonne finale, sauf. Et atan iga un très bon attaquant. C'est un défenseur. Malki, Malki, la réserve, chaque fois, yettawi-d les buts. Chaque fois, il y a aussi des doublés, yettawi-d. Donc c'est un très bon attaquant. C'est un grand gâchis. Ur aseggas-agi, mon avis, Axrib déjà, berka, normalement, nehḍer, ilaq ad lɛeben. Oui. Ilaq ad neslɛeb. Sincèrement, ilaq ad neslɛeb. Donc, je trouve, isem-is, xaṭer tura, des fois, les victoires am tiki, ccɣel am akken d-tiniḍ, c'est l'arbre qui cache la forêt. Oui. Isem-is, ad tugadeḍ, isem-is, akken telha la défaite-nni, la défaite-nni finalement telha. Ccɣel, elle a mis un sursaut d'orgueil. Le jeu, on n'a pas vu un grand jeu, ɛla kulli ḥal. Un grand jeu. Oui. Asma teṭṭfeḍ la balle aṭas, ayen, ur nwala ara un grand jeu, yeɛni. C'est-à-dire, les buts lhan, cebḥit, mais on n'avait pas vu un grand jeu, une domination, tban. On dominait pas vraiment, iban ara belli très dominateur. Ad d-nini aql-aɣ le début de championnat. Espérons, isem-is, ad imudd la chance, enfin, ad d-ḍerɛen comme supporter, espérons ad imudd la chance i wiki. Oui. Je reste optimiste, ma kemmlen akka. Ma kemmlen akka, je reste optimiste. La concurrence aseggas-agi, icebbeḥ Rebbi, ad nekcem deg unat, ad nekcem di la concurrence. Parce que atan, si Rebbi xas xdem trois nuls, il reste quand même, trois nuls. Si txedmem trois nuls diɣen. Donc, l'USMA, l'USMA, isem-is dinat, mazal l'USMA, Lmuludiya. Sṭif. Donc, ɣef wannect-agi, il faut pas sruḥen la concentration-nsen. Ilaq le maximum, zemren ad rebḥen au maximum possible. Ilaq surtout le début du championnat. Le début du championnat, ma ruḥen-as les points, le début du championnat, ça risque ad iruḥ. Il faut qu'il rafle le maximum de points. Voilà. Il faut qu'il rafle le maximum de points, que ce soit à l'intérieur ou à l'extérieur. À l'extérieur, c'est un peu, surtout kra les stades, hein. Mais llan kra les stades, c'est faisable. Llan kra les stades, tu vois, ma c'est un piège. Ma nruḥ par Mẓar, Ṣṣawra, c'est difficile. Ad neḥseb awi-d juste une victoire. Mais llan kra, isem-is, les stades, acu, ils peuvent. Il faut, il faut. Voilà. Donc, on reste quand même optimiste. Eh ben. Voilà, espérons le prochain match avec CSC, un bon match, nerbeḥ, inchallah. Parce que j'aimerais bien, voilà, nehder fell-aneɣ, mačči ḥaca kan ɣef l'accueil. L'accueil yettṛebga, icebbeḥ Rebbi, nettṛebba à la base. C'est-à-dire, ḥaca ma bɣan kan lɛibad ad sxelḍen. Bon, nesɛa peut-être des voyous, comme l'économie, mais grosso modo, la région, normalement, tettwassen s ttṛebga. Oui. Isem-is, nettwassen ara s winat, nettwassen ara s wayen nniḍen. Mačči d zzux, neɣ bon. Absolument. Même le monde akk icewwel. C'est-à-dire, toujours les mauvais éléments, toujours llan, pour, kečč ma ncallah ɛandi hḍu Rebbi, akk akken ma nella. Absolument. Mais la région, neɣ moins sxelḍen ara neɣ acu, en grosso modo, je pense, on est, ur nejhil ara yeɛni, du moins comparé ar wiyaḍ. Absolument. Donc, espérons akken ad d-hedren ɣef xaṭer, c'est quand même l'équipe win ad t-id-terbaḥen, l'équipe win les titres. Ur nebɣi ara ad nili kan ɣef le stade, aql-aken tleɛbem, ad d-asen ad ruḥen ad uɣalen. Parce que tagi iɣaḍ-iyi lḥal match-nni n Lmuludiya. Absolument. Tranquille, toujours, ad nili tranquille, mais j'aimerais bien nerbeḥ. Inchallah. Voilà. Kuni si, ilaq ad tili une équipe gagnante, ilaq ad tesɛu l'ADN-agi n zik, hein. Oui, absolument. Et l'ADN-agi, icebbeḥ Rebbi, ilaq ad nili minimum 50% l'équipe. Isem-is, xas lukan ad inusan si berra. Mais les kra di l'équipe, ayen, nefka-ak-d yiwen n lkat, wala iruḥ isem-is Mɛesker. Il a fait un bon match. Mais moi, j'aimerais bien twali Agounat, oui, di la défense. Tessali, ilaq les jeunes ay leɛben. Nlɛeb waḥed minimum 50, 60%. Aseggas-agi, c'est bon. Enfin, c'est fkan des milliards, au moins, s leɛben. Espérons juste les résultats. Absolument. Mais espérons, asmi-s ar zdat, ɛandi hḍu Rebbi, ɛandi hḍu Rebbi, lani. Inchallah. Ad mudden cwiya azal i winat i wansa, i warraw-nneɣ. Inchallah. Voilà, nekk aql-i d amɣar, donc zemreɣ ad d-iniɣ arraw-nneɣ. Akka, yak, ini a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a yiwen. Ṣaḥa Dda Muḥend. Qqim di lehna. Aya, ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, Ḥmudi. Bonsoir, ṣaḥa. Merci. Tanemmirt-ik, nesla-d i yiwen. Qqaren-iyi xeyyaṛ isem-is, pseudo yiwen, yiwen, voilà. Tanemmirt-is i wayen d-yenna, yewzen, c'est bon. Voilà, donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ, uqbel kan ad nruḥ, ad smektaɣ kan timlilit i d-itteddun, normalement ad smektaɣ kan takini, Ɛaziz Ṭahir, DJS, la wilaya n Tizi Uzzu, iweɛɛed-d belli yiwet tedwilt, la chaîne 2, i d-yettilin ass n lǧemɛa, yessanimi Muḥemmed Ayt Ɣerbi, gar 10 d 11, iweɛɛed belli timlilit akkin contre CSC, d akkin i yenna Ḥusin Ayt Ḥmed, la réservation, les tickets, ad d-ilin di la plateforme Tadkirati. Donc, voilà, s waki i s ara nfak. Inchallah ad yeṭṭef lweɛd-is. Inchallah ad d-heggin akkit leqdic. Voilà, s yir yimir, kul ma yella kra, ad wen-t-id-nawi, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.